Асхыс аалның чуртағҷызы Игорь Арчимаев ӧнетін чаа операциязында араласчатхан чир-суғҷыларыбысха Наа чыл сыйыхтарын тимнир чӧрімнің пастағҷызы. Сыйыхтарны позы ох читір пирер. Имҷі-хирург чахсы пілче, ниме кирек чаалазығ парчатхан чирде. Ол пылтыр часхыда пос кӧңнінең Украинадағы неонацисттер режимінең тоғыр чаалазарға парыбысхан. 17 ай чазы госпиталінде тоғынған. Аның кӧксін чаа сыйыхтары чазапчалар. Амды тынағға кил парды. Ибде дее тоғыс чох одырбинча. Андар чааҷыларның туған-чағыннары ол-пу сурығларнаң айланчалар. Кем-де госпитальда чатча, кемнең-де хаҷанох палғалыс ӱзіл парған, кӧп кізі полыс пиредір. Амды СВО-зар Наа чыл сыйыхтары тимнел парды. Мының алнында оларның саны 30 ла полған, амды тізең Асхыс аймааның чуртағҷыларының кӱзінең 64 тулуп тимде. Полғанында ла ас-тамах, тадылығ чиис, чылығ кип-азах паза олардаң даа пасха ниме-нолар. Олғаннарның алғыстас пічіктері паза хоостары чааҷыларның кӧңнілерін хайди даа кӧдірерлер. Мин сағынчам, пу прай ниме кирек полар, ам анда суғ, аннаңар даа мындағ ниме кип-азахтар апарчалар. Пістің аалда Балыксаның мындағ ниме, флисовый ниме тағырыпчалар. То есть, ну, и толстовкалар, и балаклавалар мында пар. Ну, мындағ сапогтарды, ну, вот, хайди кӧзіткеннер, мындағ чылығ тоже анда кирек полча. Ну, потом анда палчых, хар и мағат андар килзер. Чааҷыларға полызығ тимнелчеткенін истіп, Асхыс аалның чуртағҷызы Леонид Чебодаев туңмазына адап, ідӧк улуғ нимес сыйых читір пирерге сурынча. Чебодаев харындастар ахча хозып, ідӧк УАЗ машина алып, апар пирерге сағыстығлар. Чахсы чӧрістіг машина анда уғаа тың кирек. Асхыс аймааның ырах чағын аалларының чуртағҷылары чир-суғҷыларының пар-чох нимелерінең ӱлезерге тимделер. Госпитальда тӧзек-частыхха тың ӧрінерлер. Аны чууп хурутханҷа алыстырып, нааны тӧзебізерге табырах ла. Прай ниме ағыларға чарир. Арығ ла ползын. Наа чыл сыйыхтары пу айның 20-ҷі кӱннерінде ызылар. Игорь Александрович оларны Ростовта удурлир, андар тізең транспорт компаниязы читірер. Анаң андар орындағы волонтёрлар полызарлар. Прай сыйыхтар чааҷыларға читсін тіп, позы сыныхтағда тудар. Хакас чонының улуғлар чӧбі Чыл пазы ӱлӱкӱнде Игорь Арчимаевха 2022 чылның кізізі тіп аарластығ ат пирген. Пу аның тоғызын турыстығ паалааны. Хайди зе, пылтыр ол тоғынчатхан чазы госпиталінде 6 ай аразына пір хирург суткада ортымахти алза 200-че улуғ-кічіг операция ит турған. Махачы чир-суғҷыбыс ибде дее полза, сын кирек ӱчӱн чааласчатхан чааҷыларны ундубинча. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.